Kaki, serikali, wasi mairura kaki, maigule kaki, mwato tiga kaki, mozete tokutuenzi kaki, serikali kaki, mwato niga kaki, mwato niga kaki konye lintakane siao kaki, serikali. Chine chindakanisa to kurwa ase kinyoro kivanchure ekikegutuka imegwode masimba ime county ya Kisii bakwerera igo yangina kurugutugikana chinsa cia mambia gakorere bikoro byobosoku awasabutira moiso ne chinsa mucha chansoni kurusiwa Kaki tokoje ngana na Enoch Orina umuchukoro munene bwenkeyiga gutukonera ase tukore rero nigo ate babuna chitariki 22 cy'umutenyu mutangani umwaka wa 2024 ere amuna mumuro mwabo nigo barenge amona babu mwabo ritweryo agwose bakoretega si asobwamo kurende karigete chinsa cy'amaragoba nigo basogete kucha ase biboro byabo ibibagakora agwose bakeretwe esimi magiga iritwerimo nagotebigo buna babu mwabo nigatwekanire gakwete agwose akorire bikoro byogosoku aliyetangoro kweno korina umuchukoro nyagusira omwana bo moisiko nyagusira oyosira omwaka imitienye 3 yarire utwaibore tu na no moisiko ukorokwe balini moraisa bo kenyagusira oyosira omutienye 3 yarire naro iboiro moisiko yomo no aso mungino yosirete omungina nere patimba yosirire ongendero neibago bitamanyire wone yarenge tale 27 twarenge buya tarure nyamira tuchigusamura chibando after twasamuire twarenge buya nalio mungina bajagete kumana ni yamate igoro yorubebe bakaumana yamate gachako mutishira nganga mukorera ari gento bono bakaumana akamutishira bona yaikire chinsari twakole gusamura chibando twachire na achire nyamira na atigire mungina ngabuya emaye gachinsa ritkulia Jumapili maye wakerwe simi ngomongina utokire isikanye entire amaena nabona imugete ngacha ngabakanka kanyoro mungina ake angentire nabantu mbachite bakagusudiera bakanyoba bakeko biere kando yo moitete bateye ko bieteri anyagete umungina arusiri oromeme chi amaiso ne chinsemo chinde akorire biole bakare piri ake serikali tokumeti moto tokonye omungino yaite tugoro yorobebe orobeboro mugambi mbachite chuma bine after statement yali kunwa dio bagateanga oyo ingo uchunguzi ngo korwere oyo koleta yabu atu state getambo kerongeo gya iriru bado baroberia mangana yo kwenyu mungina lakini mono mungina ko enigu indu turasa atali nene serikali utubwa tobuoba agitokonye omwana otigaleta nero baba ari kurinda ekere magechandegete tari kwenyara akwebekera twari gusama tokonye moire no ni school ya orphanage na into motokonye iga tuli no bwoba orobe boro batabi ko sigetie getambo kero montoro kiuna bwenere takomenya aki utuli atali nene wona matanga koera impatokonye serikali yaki ya mwanya itendeke tunaomba haki ya nyanya itendeke ngiwana mbona wanaua mama wana wanaua nyanyangu yani na hatia hakuna hatua yenye imechukuliwa na suspect anajulikana. Serikali tunaomba mtusaidie. Sisi tuko hatarini, tuko na uoga mwingi sana, tusaidie serikali. Na abire ngokole ibarua ngesoma ngaikabake secondary nganyori grade D+ 31 points. Guchimoto tincheti konyora njeo kwendera masomane. Narenge bwiri ngosoma. Lakini tinye nyolete muntu orankonya ngagenda gokole ibarua ngagachaka nyomba at least tomenye ngagachira no mungina naroche nyomba meteringia inyomba na marosere titingigeti gukura naringo wakerwe simba abo ngentiro aki serikali utugusama tokonye aki ya nyanya itendeke mbona na wawa ya into bono aki uturatari enene orube boro tutara orokiu neki bono ntunturi atali utugusa abaroberia matanga bayo ni mungina step te ya tekiu suspect emanyire serikali bono gakinga itugutamagochia igachuru cha astoro turatari muntu nokura muntu tayora igwe serikali tokonye gaki na tokonye gaki tokonye umwana ominto atari kwenyara
Gaki motokonya motoiro orphanage school. Gaki tokonya gaki serikali. Ndugu yanera neri barua gukora. Twatemi gusirana tokonye family baba nero uri gotokonya guturendere karema ukyentirwe serikali gaki tokonye. Kurengana amuna bachukura baiga niko bakwara buna gisangina koro asira tibanya korera muntu ni bwensi gote kubuta asa matanga gose gotongera nyene taya nina boigo ni bamenyerete asenchari yoboba Koru baba asirete koru baba nyaite ga goitwa muntu tanya gocha matanga abantu bairi bagochoyo moigo iburi tukolinde muntu taiyo botuko togo sinyu kubuta toika chinsaiga urigere sunte kia bwatire obwo bwatu akatwa sinyu asto tamagocha otusinyire ngikendrete serikali utuli no bwoba no endagera igotobera akon tuli konyora ntubwati asto kuragera ureta yo gotokonya serikali tokonye abarai baito omugabano ito simbarati twalire gocha asore okonyo gosira goche family ere so needy etakeiro bokonyo bonene sana ntubwati asto atame gochi aiba atanyorekana omongino ngentirwe yani ondeta yora otokonyire egabana otogosaba otokonye simbarati ogabana no MCA yaito ya Masimba ward bwasi mairura twensi twalire gocha asemore motokonye no women yaito yotonya toto twensi twalire gocha gaki gogosira goche family ere etakeiro gosira okonene aki tokonya asemoko nyara ntubwati njerenda stora nyanya itendeke aje haki ya nyanya itendeke mbona na wawa na ndiye mama tuliwachiwa peke yetu alikuwa anatusaidia sasa hatuna mtu wa kutusaidia hatuna mahali tunakimbilia hatuna kimbilio lolote tusaidie tunaomba haki ya nyanya itendeke hii mambo yote iwekwe kwa mpangilio tuonyeshe shamba letu ndio mambo mengine isitokee tunaomba serikali tuasabire motokonye neke umwana ominto ale marite nere nabwato mochando aki ntubwati tata ntubwati mama gakie serikali gaki tokonye gaki kurengana amuna Edwin nigo agotwerera buna magiga ya babu mwabo konyora atarasira nigo bomonete amone amote yae igoro yorubebe urubabere bakumuna asenga kintambi nona boigo nigo amote yo ya mogoserete babu mwabo awo Edwin ne amnyagete na komotoria babu mwabo kurende amote gatabuna weika emukorere gento kurende magiga yeri twerimo babu mwabo Edwin niga atwikarete gaitire na gokorerwa ebikoro byobosoku samurite nengoro kwedwini mali mondo niko tokumetie mugosira ku mungno oyo no atwarenge sabato litkolie sabato tole buya tokorete gasi ga buya tukagenda guchiko kugore sukari guchie para rogoro tukairana tukarosie turungi tukarosi tukanywa negeteringi arengo tukariera imuke bono ngogenda nde omuntu ibare kumana nere ali moine metenera ali asoro bobe akaumana bakabamba umana omong'ina nasibete bikeigo irasibe bikeigo oria bakaumana arenge no moro mutisiera ngamenyoka rende nkani ori gaki ngwara omong'ina gunara ayo mutige tuchitukwana amang'ana ayo agateba kamukorere egento nani inje nachiete bakonga igwera n'omonwa oyo nakwanete gaki tabatari omong'ina mbuya arenge tukagenda kuri omonto chigasi chiaye chengokora gochiria nyatunduro gora igesicho muchibwa omonto yekere chisamaragoba Sunday narindwe ngotebia baba omino akenyire roche ari roche enda akenyire natigete kare buya nari tokominyoka tukanyora abantu isiko kitokonyora abantu isiko na maena abochoira amaisa karusi kubakansinse mo Johnson chimbere chonsi tabatari na gwanja asa atori na atari no mwana naro tobwato orwarite nomong'ino yabwate emiaka 70 bare gwanja nari ombaga askari mugambia gakesimia abaskari bagacha kera bacha igo twakorete igo tukaira omobere tukanyoira moja tukanyogacha bono mokoroberio kobakoroberi nkomanya ikaini omong'ina aretu na kwaini kegima itware gwanja motokonya gaki nomwana nara orwarite ntaikwenyara naki toramorende serikali tigetobwate sigaki bono serikali na bantu mbaya bagotobuti sinundo goteba njwe bare nera onde taiyo bono bakare kobangira matanga orwao
bono tokumeti mang'ana kiaya akia serikali tokonye. ino murase gitabu gĩkĩnyo Gitabu gĩkĩ nyoro ayo mochango togotwarwa gitabu kere kia kinyoro ntori mong'ina buna arete tuga iga akeimincha omochango oro ngochanga tore twari kere mbokong'u bwabeire lakini mang'ana chibweri fantoiyo. Mochango bono ekero kero omonto asirire nari tokogenda twasudia twakana twarwera na omong'ina. Lakini ona asaba iga ase tore na hatari bare gwanche serikali eche etororere amabera etokonye tosire. efamiri amo ne amote korwa ase enka ya nyagusira bono basabire serikali wesokia na kwenda nobokonya gochia ase enka eyeiga ase eng'encho bari kwenyara Akiti ensinyire bono no mondoko ngosinywa gokwana saa yakorekanete na mama jusi asira tari gwancha gwaito mong'ina agatebwa oyo bono aba na abana bao nere osirire. Akia serikali tokonye simbarati na bosi mairura na msiao baito bonsi aki tokonye tororera amabera tororera amabera torusiana togenda gochi komenya nonye ase are safe aki nabo nang'ana igo asa marieta ngoroku Murang'a Saproni ngegotoka ekenyoro gekoroku Banjore Supplication korwa ward ya Masimba ward nare kwanda roche chinsa chia saa 3 bono iga nanyoria abana pari bachire korora ase omong'ina achete goitorwa roche ngosaba MC oito bosi mairura na excellency Simbarati gaki ntore na ogokumisana ekero omong'ina oyo agoitwa roche naende ntore na amayanda amanene omong'ina oyo bamobangire bataete komotuguta ataranyora obwene bwaye kaiboberete tware gosaba MC oito Simbarati MC o Masimba ward bosi mairura na karanyarekane gaki rituko ria amatanga anyore gagocha arore enka eye omong'ina buna ase achete goitorwa iga iga ntore na omoichano omonene iga enka eye omonto toigonya gocha abute nonye na amatanga gaki ntore na ogoichana okonene omong'ina oyo buna itaete iga onde teiyo komofuatiria ebamobangire matanga aya komotuguta na komoenia gaki tware konyarekania eserikali etokonye erasoime erigereria nonye omwana nare otigotwa ekerema okorwa rameki achandegete ase teyakobera akorara isiko igo bono tware gosaba eserikali na bosi gaki otokonye na otokonyere omwana oria otigetwe entakana naende na ekerema onde teiyo orache amobwate okoboko. Amarieta ngoroku omwari oigwa omwari ng'a noga gokora egasi yane aria etown bono nkarwa rituko ria juma ngaika bwana aria nkarara bokagima ngatira gochia endugu yane ngorwa ororo endugu yane riria naende nang'eria gochia etown ogonta ing'a amang'ana abeire enka togocha nere mpaka tokonyora amaene egenti yane yabeire naki yaraire enchera ki twanyora taitire abekire mwaye ang'esirie oitwa aitire obesana abetire emeywo akoreire amang'ana amatiga kong'unsani koruga abu kero mwamunyaitire step kimwategeti bune omogambia gakerwa esimi agacha gochira masha abasigari bagacha bakamorusia bakamoira mochari okomana ngoteba bare mbaumanete na echirani iga bono tokomanya ng'a nere okorete aye gose mwanyabanto step kimwategete koreri baka bono iga aminto baisaransa bono tingomanya ng'aki baetiri igo you are part of the family kitora manyang'a narwane gocha twayorire ng'a bantu mbari kobuta mochiga as the family what is the problem gose naki agreement eri buna efamily gose maybe nabora amanyene naki ekera amatanga ya bantu mbari kobuta kinyoro ekero omonto asirire abanto ngobuta bare what happened gochia ase omong'ina oyo nabachikoro baye etabu ekinyoro batari korwa gose aro agiti ngomanya chimu gweka mumumenyete momenyete lakini abana abasote na abana bana bamusikomi bakorokango nande wono nani nobari seinuga because of mbatwerese tirisi noe bariga okay koroerio since then kero kwa iwete omong'ina mwamubikire mocheri so are you kind of back to work bono nache kiagera nache kimani ase ngokora egasi ya esukuru bono tigo konyara tiga egasi ya esukuru ase egasi
Ndio na hiki. Lakini ekirori gasi mbari gwakera simi kwa muno mino bagotenga twakorire iga twabangire iga so cia matanga Ngonda igore na kikiogera na acha bandu ona mamena ikira. Exactly want to know na kibako gotebi because kibako kesi na kibabangire na kibabangite because na ninga ibako bangira singe njumuri kubangira sa matanga so mumungina ngiba kubangira matanga specific On tro mera na muro wa mimbo yona nje na aru mwana igana go. Lakini so wante yangu ama mode sisi mwa tenga na kiba arrangements na kichi Bonya ko banga bale. Ngo sawa babo mocha gu babo serikali aso na nei mama nganaye yente ke bagara ne yente ke. Konya bana ombo chandi. Ujiro ne nyomba mata unga kiki. Kuno sawa kwa. Gaki, mwaba mwatotika gaki, umotete tokutuenzi gaki, serikali gaki, mwatoniga gaki, gaki konye lintakane ciao gaki, serikali. Gisabakoro nigo yarenge nga ekero muntu bikinyira asirire abana kenyiro nigo bagwe yasokia eri bacha koremia bari banyare kwa bagosirirwa amo noyo mwabo ase kinyiro kibanchure ikikutoka ime wodi ya masimba chintakana isato ejo cyatigara amuno muichano munene bagega ya ngina koro agwase bamete gutoyikana kangentire chinsa chamambya nagokorerwa ebintu byobosoku nigo bono batigira muno muichano magega yabana kinyiro bekinyiro kibanchure gotacha asinkeiga kuba obaremu agwase bagasene kubangira matanga ase batamanyeti none boyigo nigo basabire serikali enene amune serikali ya county ya Kisii wesokya eri kubakonya na konyora obwene bwabo tavuno mukagiro yomo yukageire ekofia egotogekana mbarambale yo mungino yo togekanete kangentire chinsa chamambya atari mukero gitamukere kende yonsi wose abagambye gocha kwenekya nga emabaratona eri bakubwatya eri kwenekya chindakana cha konyora obwene bwabo Yengo ripotire TV ya Kisii hot kura asikenyero kibanture yikyo kegotoka ime wodi ya masimba ime county ya Kisii eretara ninya Dennis Kuntu.